Jarlif heudeuq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-euq yawjeq majeq-eu dawq nga lor-e. Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer nga aernar, aqli tiq ghaq maqngeur nar aqda tiq ghaq yaq nyiq ghaq jawr-eu mae jeq lor-e. Aqli aqnyir ghaq aqyawf aqda jawrgar lar nae aqda-or laer, nawq-euq pyurshuir myawqganq teu ngaq-anr bae ngar of-eu bymr ngaq-anr bae birnaeq sher laer, aqyawf aqda jawrgar lar nae sharlar nga lor-e. Nawmaf yawqha aqda jawrgar ler nae sar-aer haw ma, aqda-or ngaq-anr jeq bir bifnaeq laer. Bifnaeq-aer jav mae laf, aqduimaf-anr bifnaeq. Myaqmyaq nar bifnaeq maqjav nga lor-e. Bifnaeq ler aqda parya bifnaeq-aer nga siq lor. Aqduimaf bifnaeq-aer maqngeur. Aerkhawf ni, tiqghaq lawr nav jav jav daef nga lor. Aqda aqma pyurshuir khawf jav laer nar, aryamq keuv-a nar khawf ni zaq-anr bae birnaeq-eu, zaq-anr bae bifnaeq-eu jeqbir khawf ni jav nga lor-e. Nar heu aqda ghaq-anr bae hawlef ngae, aqda ghaq-anr dzaeq smrmuiq tiq ghaq nga siq. Irshaq maqngeur nga lor-e. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq hawlef ngae yaqkhav khawf ni cu taq-awr nae, aqyawf aqli of lar gar khawf ni, shuir lafbae, moeqtsoeq yawmuiq, saeqnawv yawmuiq, mawrner saef-aer nae bidzaq laer heulof ngaeqkeuv lef ngae tiqjawr, aqda ghaq nar smrmuiq smrbaw aqda tiq ghaq nga. Aqyawf aqli nyiq ghaq jawr-eu aqnyir ghaq aqyawf aqda jawrgar lar nae ngaq-anr of bymr ngaq-anr bifnaeq sher laer aer ngae, aqyawf aqda aqyawf-anr bifnaeq-awr, aqyawf-anr dov jir ni bifnaeq nga, aqyuif aqnyir deuq lor-e. Tser lafkhoer hawngae aqyawf aqnyir taer bifnaeq maqngeur nga. Aqyawf-anr khawf bifnaeq-awr, aqyawf-euq ardov-anr khawf ni nyiq ghaq arlof bifnaeq nga. Khoernae ba-eu aryamq lafkhoer nar, aqyuif aqnyir deuq lor-e, Irsaqleqlav tsawrhaq nar, aqnyir ghaq myaqmyaq gha laf, ardov ghaq myaqmyaq gha laf. Aqduimaf Aqkaqyaq nar, aqsur-anr bae myaqmyaq bifnaeq. Aqnyir ghaq-anr myaqmyaq bifnaeq-awr nae, aqnyir ghaq aqma aqda bi hawsav-eu laer maqsiq heulof janr nga. Aqjeq mirnae aernar, ardov deuq nar jircaer bar nar, nymrdanq danq dov-ir laer, aqnyir ghaq jawryaf-eu mirnae aqnyir ghaq aqma aqda bi hawsav le laer yawmyaq bif nga lor-e. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq, khoernae ba Irsaqleqlav tsawrhaq nar tov maqngeur-a. Ardov tsawrmyanr teu arpoeq yaw-aer mar-aer baw nga lor-e. Aqli ardov ghaq laer mir-anr teu nar, aqda-euq danyar pyeuf-eu baqda mirnae, aqyawf nar, aqli khoertav nae arpoeq baw dzaeqdzaeq-eu laer khawf sawr nya. Nar, jeqbir bir aryamq keuvlar ngae tiqjawr, aqsur ghaq myaqmyaq ghaq arsiq ma. Ardov ghaq myaqmyaq ghaq, ardov ghaq nar nyiq bymr gha, aqnyir deuq nar tiq bymr ngar maqza. Aqli nyiq ghaq jawr nar smq bymr bymr-awr nae, ardov ghaq-anr nyiq bymr bifnaeq-awr, aqnyir ghaq-anr tiq bymr laer heulof-aer bifnaeq nga lor-e. Nar teumirnae, aqyawf aqda jir ni pyurshuir myawqganq heu nyiq ghaq arlof birnaeq khoer-aq, aqnyir ghaq-anr tiq bymr bifnaeq-awr, ardov ghaq-anr nar nyiq bymr bifnaeq mae lor-e. Aqnyir-eu ghaq, aqyawf pyur heu aqyawf za paq-aer ghae-eu jeq za-euq taf nar lor-e. Aqduimaf sharnoeq-awr saer, smrmuiq smrbaw-eu aqda tiq ghaq nae bir-eu jeqbir khoer-aq, tiq ghaq-anr bae armyavni of paq-aer nga. Zaq-eu ghaq armyavni za-euq pyurshuir myawqganq paq-aer nga laer aqduimaf sharnoeq-awr lor-e. Ngar noeq-aq, aqyawf pyur ghawqmya lam, aqyawf aqda nae birnaeq-euq pyurshuir heu. Aerkhawf ni tser lafkhoer nar maqboftaq. Armyavni birnaeq-eu, armyavni jav-eu pyur laer. Aerkhawf ni ngar sharnoeq nar, aqyawf-aq pyur ghawqmyani baf-awr nae, aqyawf pyur khoer za-euq taf nar aqjox janr nga aqyuif aqnyir deuq. Aqyawf aqjox janr nga aernar, dawqtawvluf yur-awr nae meuq-anr pi-ir nga jeq lor-e. Meuq-anr bae pi-awr nae ir-eu. Aqjeq gharduq janr nga laer taf nar, aqyawf nae pyur kharjav aqyawf aqda nae birnaeq khoer ymq dzae jir nga jeq. Aqdzawq dzawq dzawq-aer, aqcawq nae cawqcawq cawq-aer, tsawrdzaeq dzaeq dzaeq-aer, pyur heudeuq ymq dzae jir nga jeq aqyuif aqnyir deuq lor-e. Ymq dzae jir khoer yamq lafkhoer kavdav navhaq nga hawqdzaq-eu maqjav ni par shaqlar nga jeq khoer nae aryamq lafkhoer lor-e. Nar teumirnae aqyawf tsawrhaq tiq ghaq jawrgar le-awr nae, aqyaf bo-ir nga lor-e. Yapeuq-eu bae le nae laer boftaq aqkaq paw nar, yangaeq jawr-ir-awr nae, aqyaf bo bo-aer, aqyaf-anr bifnaeq-eu dzar, aqyaf-anr bae bifnaeq-eu nuipanq khoer aqyawf yadzaq taef-a laer, uicuiv yawnav yadzaq-awr nae maqshir ni yadaef taef-a laer, aqyawf heulof noeq noeq-aer aqyaf bo-ir nga lor-e. Aqyuif aqnyir deuq siqnya ma lor-e. Aqduimaf Iqsaqlamq tsawrhaq, Yurdav tsawrhaq teudeuq nar, aqyaf shaqjir maqdzaq aqyawfmaf lor-e. Aqyaf teu nar, yawjawf yawlaf iqbax laer sawr-aq, toeq-awq maqtoeq civ, cur-awq maqcur, dzaq-awq maqdzaq lor-e. Aqyawfmaf tsawrjeuq nar, aerkhawf ni aqyawf aqgeu tiv-anr keuvni ga teq-ir nga laer aer-eu taf nar, aqcawq-eu tsanq-anr bae jawr-ir nae, aqyaf cu cu-aer yawqha-euq tsawrhaq nae aqduimaf nae heu-aq yawjawf-eu jeq ya laer toeq-awq maqtoeq civ laer noeq gar, khoer parya cu-ir nga. Khoernav taef maqngeur-eu, khoergar aqyaf nae dzaq-euq dzar dzaqdzae-euq dzar khoer parya dzaq nga siq lor-e. Aermawf nar, aqyawf lafkhoer nar shaqdui dui-eu, shaqdui dui-eu tiv-anr bae aqyawf-anr bae keuvle nga lor-e. Pyur khawf ni ymq dzae jir-euq baqda mirnae, Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, zaq-eu ghaq-anr bae haw nae dzawgeuf ngae tiqjawr nar, aqduimaf pyurshuir myawqganq jav-eu taf nar, yawqbawr bawr-aer ymqdzae jir paq-aer maqghae nga lor-e. Ghawqmya ghaq noeq-eu pyurshuir aqjeq ghae-euq iqnan ymqjir nar, nyiq shawq hawq pov-a nya-eu laer noeq mae lor-e. Aerkhawf ni, yawqnan navluf iqnan lof-aer nanmuiq laer taer khawf ni maqngeur-a lor-e. Teumirnae aqduimaf pyurshuir myawqganq deuq jir ni jav ngae, yawmuiq muiq-aer jeqhmq taq-awr nae, shaq ngae ymq gharduq ov taq-awr nae bijav paq-aer ghae mae aqyuif aqnyir deuq lor-e. Mirnan nan aqbawr tavpaeq aqkanr ir nae guiqlanq sar ngae ngamaf jir ni ja ma lor-e. Maqmeuq-eu jawr ngae shaq-euq garkawv guirbeuv beuv jav nar, guirbeuv beuv mirnae tsawrhaq paw-aer paw-aer can laer yawmyaq mirnae, yar mr dzaq-eu khawf maqdan, caer ka-eu maqdan mirnae, shaq-eu tsawrhaq yawmyaq jeq lor-e. Hawq maeq maeq lar taq-awr nae hawq zeur lar khoer aqjox lar nga aernar, micaer mae, ngeurbaf ov dav nae lar jeq, caer anqnaeq ma laf laer, caer geufmawf nya, hawq dzaq maeq nya laer, hawq sar dzaq lar, caer zeur lar jeq lor-e. Micaer bae ngeurbaf ov dav nae, maqanqnaeq nar deuvsaef ma laer, maqanqnaeq nar deuv-awq yadeuv nga laer ngaq-anr jir ni shir keuv-ar mya laer aermawf-eu jeq pyeuf nga lor-e. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf-eu zir lafkhoer aqduimaf shaqguv taq deuq nmr guv nga lor-e. Teumirnae daema jav lawnmr-aq, caer jav lawnmr-aq laer yawqghaq navluf noeqtmq mae. Aerkhawf ni nymr yaf nar heulof-aer shaq-eu jeq maqmawr haw-eu baqda mirnae, tiqpov nav guv-eu nuima khoer maqanr-a lor-e. Iqnan aqduimaf pyurshuir myawqganq jav ngae tiqjawr yawqbawr bawr-aer maqymq dzae ni, yaq-eu ghaq lof maqymq dzae ni, aqyawf smrmuiq muiq-eu khawf ni, ardanq bae ngae pyur ghawqmya jav khawf ni, ymq dzae jir-eu baqda mirnae, arsaq saq-aer ngae tiqjawr nar, aqyawf lafkhoer shaq-eu jeq, zanq-eu jeq ghawqmyani keuvle sawr mae laer. Aqyawf heulof-aer shaqnoeq ngae tiqjawr, yawnyir 17 lafkhoer aqyawf noeqdov lar-awr nae aqyawf aqjox ngaeq nga laer aer taf nar, ngaq da-euq zaqkhav ghawqmyani jawr mae jeq. Ngaq da-euq zaqkhav deuq aqyawf navluf yadzaq daev yadawr daev-eu taf par dzaeqlar siq jeq. Aerkhawf ni ngar beu-eq, heugar oe-awr nae hawq dzanq saef-eu laer ghae-eu nga lor laer, aqyawf heulof noeq ler nga lor-e. Aqyawf aqda zaqkhav navmaqtser ga teq-ir nya laer, ngaq da zaqkhav heu navmaqtser daefmuiq daefmuiq-ir kanr jawr mae laer, ngar beu hawq dzaq-eu khawf ni maqjav ni, heunav nav-aer aqjox-aer shaqle-awr aqyaf-euq dzar caedzaq caedzaq-aer heulof jawrle heu beu-eq, ngar maqpar daef-ir mya laer, heulof-aer maqpar geuf nya nga laer aqyawf noeqdov lar-awr nae, ngar turlar-awr nae ngaq da jawrgar ghofler ma laer aqyawf nuinoeq noeq-eu nga. Aqyawf guiqlanq shar-eu nga, nuima lafkhoer noeq-eu nga. Ngar turlar-awr nae ngaq da jawrgar ghofler ma laer, ngaq da-anr bae heulof-aer aernaeq-ir ma. Or aqda-or laer, ngar nawq-anr bae laeq-ir mya. Mq-anr khawf ni laeq-ir mya. Ngar nawq-eu zaq laer geuf maqpar geur mya. Nawr ngaq-anr bae zaqkhav laer sawr naeqlaf da-or laer, ngar heulof-aer ngaeqler ma laer, aqyawf nuima lafkhoer heulof-aer noeq nga lor-e. Teumirnae heu nga aqyuif aqnyir deuq, noeqpov noeqpar-euq artiv pyeuf. Tsawrhaqzaq teu-aq, maqnoeqpov maqnoeqpar, aqyawf nae maqnoeqpar-euq taf nar, aqduimaf nae aernaeq naeq-aq, aqyawf yawawq-aer maqpar-aer nya lor-e. Yapir yamar dzaq-eu deuq, yapir yamar dzaq-eu maqmuiq-a laer siqnya mae laf aqyawfmaf. Aqduimaf navmaqtser siqnya siq lor-e. Aqduimaf navmaqtser siqnya siq. Jaqmyawf myawf-eu maershuir shuir-eu deuq maqmuiq-a laer aqyawfmaf siqnya mae. Haqmiq sheu-eu deuq, aqcawq-eu miqyaq aqcawq aqdzer-anr banq-eu deuq maqmuiq-a laer siqnya mae laf? Siqnya mae lor-e. Aerkhawf ni, aqyawf nae nuinoeq lafkhoer siqnya-awr nae noeqpov noeqpar-euq maqngeur taf nar, aqduimaf nae aqyawf-anr aqjox maeqnaeq-eu khawf ni, aqduimaf nae aqyawf-anr aqgeu deuq-anr sheuqtaq-ir-awr nae bidar ma laer noeq-eu khawf ni, aqduimaf nae maqjanr nya. Aqyawf nuima lafkhoer nae maqoe dov-eu taf nar. Teumirnae zaq heughaq aqyawf dzeurlar ngae tsawrjeuq dzaeqdzaeq-aer can gar aqcawq khof maeqnaeq-eu paq, nawr tov dzaeq maqtsaq nga laer, nawr pyur ymq jir nar aqjox janr laer dur le laer ngaeqnaeq-eu khawf maqnarhaq. Aerkhawf ni tiqnan aqyawf khoertav shaqdui dui-eu zanqdui dui-eu jeq keuvle ngae tiqjawr, khoertsanr mirtsaq noeqlar nga ya nyi deuq. Teumirnae tsawrhaqzaq yawsar sar daef ngae Miqyaer jawrgar of khof lar-aer teu yawshaq nga. Jarlif lafkhoer boftaq mae lor-e. Bawleq tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar nae, ngar mq khoertav yale ni aqjox janr-a laer aernaeq ngae tiqjawr, aqyawf-aq Miqyaer khawf gaq, tsawrhaq khawf gaq ma jeq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf aernaeq-eu, nawq-euq pyurshuir myawqganq deuq teu anqdzaq-awr nae, Irsaqaeq deuq-anr cawba naeq-awr laer ngae tiqjawr, aqyawf mae pyawq maqmuiq ni pyeuf-ir-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nae maqngaeq shawq ni can mae. Sanqpaq Yeqsur aqjox aernaeq nga aer taf nar, smrmuiq tsawrhaq teudeuq-aq mq khoertav le-eu teu-aq shaqdui dui nga laer, lawqtawq-aq ghawrlaf naq-anr bae le-anr navmaqtser shaq nga siq laer, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aqyawf-anr bae aernaeq mae. Teumirnae tsawrhaqzaq teu yawmuiq yawsar sar yawbyawq smrmuiq muiq muiq-ir daef ngae, Miqyaer-or ngaq-anr cawba naeqlaf, Miqyaer-or ngar nawq-anr jaceuq ma laer aer khoer nar, yawshaq nga ya nyi deuq. Ngar jav ma laer noeq-eu baqda mirnae, ngar lof ma, ngar byan ma, ngar yawqha yawqha cawba nya ma laer noeq-eu baqda mirnae. Aerkhawf ni, heughaq lof-aer Aqyawf gar teq gar awv-ir-awr, aqyawf aqyaf cu cu-aer aqyaf-eu dzar dzaqdzaq-aer nawmaf aqyaf nae dzarcae dzaq-awq maqloq gar jawr-eu deuq. Teu arnavsaq-eu khawf maqdzaq-awq paq aqduimaf lor-e, aqyaf-eu dzar. Tsawrhaq ghaq arnavni saq-aer nga. Aqyawf aqda smrmuiq teunav muiq khawf aqyawf nae janr-eu shar-eu jeq maqtsaq-eu baqda mirnae aqyawf ga teq-ir-eu mae. Khoernae nan-awr nae noeqdov lar-awr nae, ngaq nae mr-eu jeq laeq-ir mae-a. Ngar ngaqda-anr bae laeq-ir-eu mae-a. Mq-anr bae laeq-ir mae-a laer aernar, Miqyaer-anr bae laeq-ir mae-a laer aermawf-eu jeq pyeuf nga lor-e. Ngar nawq-eu zaq geuf maqpar geuf mae-a laer, ngar heulof-aer aernaeq ler ma, ngar nawq-eu zaqkhav geuflar ma laer aernaeq-ir ma laer aqyawf aer mae. Teumirnae aqyawf turlar-awr nae aqyawf aqda jawrgar le-eu Nawmaf laeq-ir ngae tiqjawr maqngeur nar aqduimaf laeq-ir ngae armyav ghaq aqyuif aqnyir deuq ngar laeq-ir mya laer aer peuq. Yawtsaq yawdawr aqgeu jeq-a laer paqceu laer nga lor-eq. Yawtsaq yawdawr aqgeu jeq-a ngar aqgeu jeq yajanr laer turlar peuq-eu armyav ghaq jawr lor-eq. Ghawqmya ghaq laeq-ir khawf ni laeq-ir maqgeuf mawf-a. Iqbax anr khawf iqbax anr maqgeuf mawf-a. Laeq-ir khawf ni turlar-awr nae ghofler-eu khoer maqsiq nya lor-eq. Aqjox dur nga aernar, Yurdav, Sanqpaq Yeqsur aqyawf 30 byav nae anqdzaq Sanqpaq Yeqsur bae anqdzaq-awr, or, Sanqpaq Yeqsur bi tafsaef nga laer siqnya taf nar, aqyawf nuima cawv duidui-awr nae, noeqpov noeqpar mae laf. Maqnoeqpov maqnoeqpar. Aqyawf guiqlanq maqsar-a. Aqyawf turlar-awr nae ngar Sanqpaq Yeqsur jawrgar ghofler ma, ngar iqbax naf mya laer, ngar sharpyaeq ma laer maqaer-a. Yurdav aqjox janr nga aernar, arcav pafsaef lor. Teumirnae garkawv tiqjawr nav keuvle ngae, tiqghaq law nav nar lavpar-eu, daefpar-eu, tiqghaq law nav garkawv keuvle-eu baqda mirnae daefcawv-eu tsawrhaq khawf ni jawr-a. Tiqghaq tirghaq maqdur le-a. Aerkhawf ni Beqtuvluv nar maqngeur-a. Beqtuvluv aqyawf Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya laer smq pov jaqmyawf myawf-eu khawf, aqyawf siqnya caev poer smq pov doerlar-eu taf nar myavbi dovle-awr, aqyawf guiqlanq sar-awr nae, noeqpov noeqpar-awr nae, aqyawf-euq tiqzir Sanqpaq Yeqsur-anr bae shantaeq-eu, Sanqpaq Yeqsur gharduq gar mrni aqyawf laejae-euq mae lor-eq. Heu nar nyiq ghaq maqdur le-eu, nyiq ghaq lof mrlaeq-eu, tiq ghaq laeq-ir gar nae arcav pafsaef-ir-eu, tiq ghaq laeq-ir gar nae noeqpov noeqpar-awr nae Miqyaer gharduq maqshir tiqzir mr-eu maqdur le-a lor-eq. Zaq-eu ghaq jir ni aqyawf nyiq jeq tser nya mae. Tiv, hawqsar sar-eu tsawrhaq geuf-awr, garma ga-eu tsawrhaq geuf-awr, shirnya mae lor-eq. Nyiq, aqyawf turlar-awr nae aqyawf aqda jawrgar ghofler nya, garma aqyawf tsergeuf nya. Teumirnae aqyawf nar turlar-awr nae aqyawf-euq aqda jawrgar ghofler ma laer nuima nuinoeq heu noeqtsaev-awr nae ghofler mae lor-eq. Aqjox dur nga aernar, khoernae bazaq tiq ghaq jawr-eu ma ngar yawqjawr nav ja ma. Aqyawf maqyaer tsaq oeq beu nir-a gar yaciv tiq mawr beu saef jeq lor-eq. Aqyawf aqma-euq yaciv nar aqyawf ardov mawr-aq, nar teu baqda mirnae aqnyir-or laer, nawr aqma yaciv beu saef nymr pov-aq aqma nae bi diq bi daeq bi dae ngar nawr-a laer, nawr maqbi diq maqbi dae mawf nar, nawr maqbi diq maqbi dae mawf nar ngaq nae aer-eu jeq dawqtawvluf ya narhaq laer lor-eq. Nar teumirnae ardov-or ghaq aqyawf aqnyir ghaq-anr moeqtsoeq khawf bi laeqsiq, hmqmaq khawf bi jov, yapyanr khawf bi jav, bi ya. Nawr heulof maqjanr taf nar ngar aqma-anr bae tsaf naeq-aer ma, nawr aqma yaciv beu saef-a laer. Aqyawf yaq-eu ghaq guv mae nar lor-eq. Aqyawf taq-aer naeq-aer taq-aer naeq-aer nymr ngaqma diq lar laer. Teumirnae hmqmaq jov jov-aer moeqtsoeq laeqsiq laeqsiq-aer aqyawf ardov gar khoer aqyawf gar maqngeur gar mrnaeq mrnaeq-aer saq mae jeq. Aerkhawf ni tiqnan keuvlar ngae ngar maqpar mr coer mir-a. Ngaq ardov nae aerdawq maqpar daq coer mir-a laer aer ngae tiqjawr aqyawf aqma jawrgar le-awr nae, aqma-or, nawq yawdzuq dzuq dzuq-aer lor-eq. Aqma-or laer, nawq yaciv bi-or ngar maqsiq nya nawq nae, nawq yaciv-aer ngaq nae maqyaer beu saef ghae le laer, nawq-anr bae ngar iqbax sharpyaeq maqma-or laer, nawr aqjeq janr laer janr-awq laer, aqjox lmqtor laer lmqtor-awq laer aernaeq-aer ngae tiqjawr aqyawf aqma-or laqkhaq caer mae lor-eq. Ngaqli-eu ghaq aqyawf nae mrlaeq-eu jeq ngaq-anr bae dzawrlar peuq nga laer, aqyawf aqli-anr bae aqjox aernaeq nga aernar, aqli-or laer nawr beu saef ngae nan nae aqma mawr ma-aer jeq. Aerkhawf ni aqmyan aqma jawrgar lar-awr nae, ngar laeq-ir mya ma-or laer ngaq nae beu saef le laer aerlar nga laer dawqdawq jawr taef laer lor-eq. Miqyaer khawf ni tiqkawv mae. Aqduimaf nae mrlaeq-euq jeq Miqyaer siqnya mae. Aqduimaf aqgeu nan Miqyaer jawrgar lar-awr nae iqbax sharpyaeq lar. Miqyaer jawrgar ghoflar nga laer Miqyaer aqduimaf-anr bae dawqdawq jawr taef lor-eq. Teumirnae yaq-eu ghaq lof-aer turlar-awr nae aqyawf aqma jawrgar ngaeqler peuq-eu lof-aer, heugar laeq-ir-euq aqnyir-eu ghaq khawf ni turlar-awr nae aqyawf aqda jawrgar ghofler ma laer aqyawf heulof-aer noeq-awr nae ghoflar-euq mae lor-eq. Aqyawf aqda yawqjawr navluf loflof-aer jawr-eu baqda mirnae, garmanr kaq gar nae hawmawr-eu taf nar, coeqcoeq-ir-awr aqyawf aqli-anr byaercuf-awr maeqcur cur naeq-euq mae jeq lor-eq. Aqyawf aqda mawr-eu taf nar aernaeq-eu mae. Aqyawf nae ngaeq ma laer noeq khoer aqyawf aqda-anr ngaeqnaeq mae lor-eq. Aqda-or laer, ngar nawq-anr khawf laeq-ir, mr khawf ni lavbanq mya laer, nawq-eu zaq geuf maqpar geur mya laer aernaeq-eu mae. Nawq-euq zaqkhav taer bi geuf naeqlaf. Aerkhawf ni aqyawf aqda yaqkhav deuq-anr aernaeq-awr nae, aqjox bi janr nga aertaq nar, muiqdui dui-eu paerkhanq yur-awr nae bi dm le-euq mae jeq. Muiqdui dui-eu lafbaeq aqyawf-anr bae bi baeq-eu mae jeq. Muiqdui dui-eu saeqnawv aqyawf-anr bae bi nawq-awr, mawrner mawryaq laer aernar beu-eq, yawnanq nanq-anr ghae teunav nar arkhof maqkhawv lar gaq-anr bae ngaeqkeuv taq nga lor-eq. Tsawrdanq ni cu tsawr taq-euq khoermawr saeqnaeq-awq laer aer nga. Aermawf nar muiqdzaeq dzaeq-eu jeqzaq khawf ni aqyawf zaq gharduq saeqnaeq-eu mae jeq. Iqnan aqduimaf aqda-aer ghaq pyeuf-awr nmr-aq, aqduimaf zaq, zaq-eu ghaq lof-aer laeq-ir nae of lar nar, nawr aqyawf-anr bae yaqkhav laer sawr naeq ma laq? Maqngeur nar aqyawf-anr bae zaq laer bigeuf ma laq? Nawr yaqkhav laer sawr naeq-eu khawf nawq-eu yaq beu khoer-a lor-eq. Aqduimaf-euq siq-anr bae taf-eu aqduimaf-euq yaq baqda mirnae. Teumirnae, heugar jawr deuq tiq ghaq yaqkhav bigeuf ma laer maqnoeq-eu paq, yawqha zaq noeqpov noeqpar gaq-anr bae. Yaqkhav laer maqnoeq-eu baqda mirnae, muiqdzaeq dzaeq-eu jeq yawqha-euq zaq-anr bae bifnaeq mawf mae lor-eq. Aqma aqda aqsurghaq yawqha zaq-anr bae yawmuiq jeq maqbifnaeq mawf-awr jawr la? Muiqdzaeq dzaeq-eu jeq aqyawf-anr bae bifnaeq mawf mae lor-eq. Teumirnae, muiqdui dui-eu jeq bifnaeq-awr, jeqzaq muiqdui dui-eu saefnaeq-awr nae lawrnaeq ngae tiqjawr, aqyawf aqjox aer nga laer aertaq nar, aqjeq mirnae heulof janr nga aertaq nar, zaq-eu ghaq shirgar dur khawf ni, aqyawf tiqpov par daef khof lar, byov-ir-euq khawf ni of khof lar-euq baqda mirnae, yawqghaq navluf laqkhaq caer-eu jeq khoer-aq, tsaq duidui mae laer aer nga lor. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq, garkawv heugar maqpar jir nga siq. Ardov ghaq par of lar nga nar, uqcif paw arlor byawq-a byawq-aer, saeqbyawq saeqbawq-aer mawrner saqjir baba jawr ngae, ardov ghaq yar mr-ir khoer par of lar nga jeq lor-eq. Daema nae of lar. Of lar nar aqyawf irkanr dawqpae of keuvlar nar tersar yagaq ngaq laqkhaq caer-eu garnyiv nyiv-eu, kiqtav daedae-aer kawv daedae-eu byawq-a jeq nga aqyawf aqli of lar-eu baqda mirnae. Teumirnae aqyawf yaqkhav tiq ghaq kurle-awr nae narhaq nga. Or laer, yaqkhav-awr laer, aqjeq garkawv jav teu laer par aernaeq nga, aqyawf maqsiq nya-eu baqda mirnae lor. Khoer nae yaq-anr tawqlavsaq maqjav mir maqya ngaeqcawq nga khoer lor-eq. Nar aqyawf yaqkhav-aer ghaq aqjox aernaeq nga aernar, nawqnyir of lar laer aernaeq nga. Teumirnae nawqda mawrner huiqdzaeq dzaeq-eu tsurdzaeq dzaeq mawr saef-awr nae-euq caqlawq-anr naeq-a laer lor-eq. Byawq-a mur-a naeq-a. Or, aqduimaf-awr nar-aq, nawqnyir of lar-a laer aernar laqkhaq caer paq-aer nya. Maqngeur nar, noeqshaq paq-aer nya. Aqduimaf-awr nar-aq nawqnyir of lar-a nar laqkhaq caer paq-aer mya lor-eq. Aerkhawf ni of lar-euq khoer garkawv uicuiv jav lawr-aq. Aqda-euq pyur, pyur khoer lawr-eq bir-awr nae pi-ir-euq mirnae, aqli ghaq nmr, ardov ghaq nmr noeq-eu paq. Ngaqli ngaqnyir-aq gardanr teu nar maqdanr laer, pyur khoer ymq jir nae of lar-eu jeq mya laer aqyawf heulof-aer noeq ma laer. Ngeur-eu noeq-euq lof-aer par ngeur nga nar, aqyawf ardov nuima paer nga jeq. Bawrdzaq-awr, aqyawf aqnyir of lar laer yagaq taf nar lawr. Aqyawf ardov nuima paer-eu irkanr maqle anr ni, tiq ghaq nga laer-aq hawqdzaq maqjav, aqyaf-eu dzardzaq dzaq-aer shir keuvlar-euq khoer turlar-awr nae aqyawf aqda jawrgar of lar-eu. Tiq ghaq nga laer-aq daema nae of le ngae, irkanr byawq-a luf ngae, irkanr khawf maqle anr nga jeq lor-eq. Ardov ghaq nga laer-aq, khoerdeuq byawq-a byawq-aer saqjir dzaqdzaq jawr-eu maqpar kuir nga aqyawf gharduq nar lor-eq. Teumirnae aqda ghaq oedov-awr nae kurle nga. Ardov ghaq-anr bae lor-eq. Aerkhawf ni, ardov ghaq aqyawf aqda-anr bae aqjox aernaeq nga aernar, aqda-or laer, ngar nawq-anr bae yawqnan navluf armyav khof armyav lavbyan lar nga, nawq-anr bae yawmuiq jeq mrnaeq-eu laer, nawq-euq dawq-anr bae tiqdawq maqleur ni, yawqdawq navluf-anr narhaq ma lawr laer. Aerkhawf ni nawr beu-eq, tsuifmyaef tiq mawr, tsuifmyaef tiq mawr taer khawf ni, saef-awr nae ngaq-anr bae maqbi dzaq naeqlaf lawr laer aernaeq nga lor-eq. Maqbi byawq khav naeqlaf laer, maqbi byawq maqbi lar, ngaq-euq maqcawq kur-eu nae maqbi byawq naeqlaf laer. Aerkhawf ni nawr sher aqnyir-eu ghaq, aqyawf nawq-eu pyur dawqtawvluf yur-awr nae ymq dzae jir-awr nae, aqbur maqmuiq-eu tsawrhaq nae yawjawf yawlaf deuq nae jawr-ir nae par of lar gar, nawr mawrner saef-awr nae aqyawf-anr parbi dzaq-aer lor laer aernaeq nga lor. Nar aqyawf aqda aqyawf-anr bae aqjox aernaeq nga aernar, aqli-or laer, ngar nawq nae yawjawr nav jawr ma lawr laer, ngar jav-eu jeq yawqjeq navluf nawq-eu mae lawr laer. Aerkhawf ni iqnan nar laqkhaq caer paq-aer nga. Aqjeq mirnae aernar, nawq nyir teu byov-ir khawf ni of khof lar-awr, shirgar dur khawf ni daeflar-eu baqda mirnae, tiqpov par yamawr dzoer-euq baqda mirnae, iqnan aqduimaf laqkhaq caer paq ghae nga laer, aqyawf ardov-anr bae aernaeq-eu mae lor-eq. Garkawv kawv nar aqjox dur nga aernar, heugar juqhu laftav paw jir ni yawryaq bae tafler nae boftaq lor-eq. Yawsanr tiq ghaq yawr tiq yar mawr jawrgar tiq mawr byov-ir taf nar, aqyawf yawr ghoeq tser ghoeq mawr khoerdeuq-anr byaer yaf-awr nae, yawr tiq mawr khoergar pov-ir mae jeq. Pov mawr-euq taf nar aqyawf laqkhaq caer mae jeq. Yawr khoergar ghoeq tser ghoeq mawr jawr-eu deuq navmaqtser khoermawr bae laqkhaq caer mae jeq. Aqjeq mirnae aernar, byov-ir taq khoer pov khof-euq baqda mirnae lawr, Aqyawf nuima khoer laqkhaq caer lar nga. Ghoeq tser ghoeq mawr khoer ngeur maqngeur-awq, heugar jawr mirnae maqcaer maqngeur-a. Aerkhawf ni byov-ir taq mawr ghoflar ngae laqkhaq caer nga. Heulof-aer dur mae lor. Aqdir mar mar-aer nar, aqyawf aqnyir ghoflar-euq teu-aq, aqyawf laqkhaq caer paq ghae-awr, noeqpov noeqpar nae ghoflar-eu maeqlaf da-or laer narhaq paq-aer mae lor-eq. Maqngeur nar aqyawf yawoer lof ghoflar la laer, noeqpov noeqpar nae ghoflar mae aer-awr nmr laqkhaq ya caer nga. Aerkhawf ni aqyawf yawoer lof-aer ngeur bafpar birlar laer ghoflar la-or laer ya narhaq nga jeq lor-eq. Aerkhawf ni laqkhaq caer paq ghae khoer maqcaer ni nuima paer-eu. Teumirnae heugar bae hawlef ngae tiqjawr nar, aqdir mar mar ni byov-ir-euq heu-aq, aqnyir ghaq taef maqngeur nga lor-eq. Aerkhawf ni irkanr bae jawrluf-eu ardov ghaq khawf ni byov-ir-euq nga. Dawqpae jawr khawf ni garmanr kaq-eu lof dur-ir nga. Teumirnae iqnan aqduimaf yawqnan nav uqduq tanqnymr lar-eu deuq-aq, Miqyaer dawqpae jawr dzaeq ma laer khawf maqngeur nga. Aqduimaf mawrdo iqnan uqduq tanqnymr jawr-eu khawf, aqduimaf nuinoeq nuima nuijan Miqyaer-euq lafkhoer maqjav-eu taf nar, aqduimaf khawf ni ardov heughaq lof-aer yawqnan navluf aqyawf aqda nae dawqpae jawr-eu khawf, aqyawf aqda-anr maqghovshaw nya, aqyawf aqda-anr maqsiq nyani byov-ir taq-euq heughaq lof-aer durler mae. Jarlif heu aqjeq-anr bae daeq dza mawf nga laer aer taf nar, ardov heughaq nar Paqliqsaer deuq-anr bae daeq dza mawf nga. Paqliqsaer deuq zanrdawq khofdawq siqnya-eu deuq, Miqyaer-awr laer ngar nawq dawqpae jawr ma lawr laer aer-eu deuq-anr bae daeq dza mawf. Aerkhawf ni aqnyir heughaq-anr bae aqsur-anr daeq dza mawf nga aernar, iqbax-eu ya yawjawf tsawrhaq noeqpov noeqpar-eu tsawrhaq-anr bae ngaeqkeuv taq nga lor-eq. Ghawqmya pov Paqliqsaer deuq-aq, aqyawfmaf mae aqcawq Miqyaer jawrgar maqbi larni lavtsoeq-eu tsawrhaq pyeuf. Ngar aqyawf shawr le, ngar yawmuiq le, ngar tiq ghaq maqngeur-a maqgeur-a, yawjawf deuq-aq maqgeur-a laer noeq-eu khoer, heu urganr bae daeq dza taq nga. Teubaqda mirnae Sanqpaq Yeqsur aer heugar bae maeqmawf-eu jeq pyeuf mae. Iqnan zaq-eu ghaq taef noeqpov noeqpar maqngeur. Ardov heughaq khawf ni noeqpov noeqpar-eu jeq loq ngar laq? Loq ngar laq? Ardov ghaq khawf ni noeqpov noeqpar-eu jeq loq duidui nga lor-eq. Aqduimaf khawf ni ngeur mae. Aqduimaf aqgeujeq aqgeu tiv saqtaq nar aqjeq-aer jav-euq khawf ni, aqduimaf jir ni noeqpov noeqpar-eu jeq loq mae lor-eq. Heulof maqghae-euq taf nar, aqduimaf aqdir mar mar byov-ir-awr nae maqghof khof lar-euq tsawrhaq deuq lof-aer durler mae. Teumirnae heu nyiq ghaq lafkhoer nae nawmaf tiq ghaq lawr nar, mrlaeq sarlaeq taq-awr yaq aqnyir ghaq lof-aer shanbyov taq jawr nar, iqnan ghoflar-awq laer aqyuif aqnyir deuq bae kur shaw ma. Maqngeur nar, aqduimaf ardov ghaq lof-aer Miqyaer-euq dawqpae jawrgar nae, aqda-euq dawqpae jawrgar nae, aqda-anr maqghovshaw nyani kaq-ir taq-euq tsawrhaq jawr nar khawf ni, iqnan aqduimaf jir ni noeqpov noeqpar-awr nae Miqyaer jawrgar ghoflar-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae kur shaw ma lor-eq. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma. Baoq heu Sanqpaq Miqyaer-eu nawq guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq dui mya Jarlif heudeuq lafkhoer nae ngamaf-anr bae ghaq bifnaeq laf, ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf, ngamaf-anr toeqmaeq naeqlaf, ngamaf-anr panmaeq naeqlaf, yawqjeq nav khoertav Miqyaer nawq guiqlanq-anr bae jaceuq ma. Dzeurlar ngae, ngamaf aqnyir ghaq lof-aer irbyov taq laef-ir taq-euq taf nar, ngamaf noeqpov noeqpar-awr nae Miqyaer jawrgar, yawqha aqda jawrgar ghofkeuv ghofkhof lar nyani, Miqyaer nawr jawr nae sheuq nae bosav naeq siq. Dzeurlaf ngae tiq ghaq lawr nar, ardov ghaq-euq nuima lof-aer pi-awr nae, ngar tiqjeq maqmr laeq ni, tiqjeq maqmr ca ni, yawmuiq jeq taef mr jawr noeqpov noeqpar jeq maqloq-a laer heulof-aer nuima anr-eu taf nar khawf ni, ngamaf-anr bae iqbax pyaeqnaeq lar-awr, ngamaf noeqpov noeqpar-eu nuima mr-awr nae, anr-awr nae, Miqyaer nawq-eu dawqpae jawrlar nyani, nawr sheuqghae bosav naeqlaf siq. Iqnan yawqnan har ya narhaq-euq deuq yawqghaq nav-euq yawqngaef maqbi pyeuf ni, ngamaf-eu daefzir lafkhoer gardanr tsoeq-awr tiqnan sar tiqnan nawq-eu dawqpae of khof lar nya-eu zaqdeuq pyeuf nyani, Miqyaer nawr ngaeqghae-awr sheuqghae nae bosav naeqlaf. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghae nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq ma lawr, yawqha nav Miqyaer bosav lar.